Амшын аԥшаҳәа иқәыҩуан аԥсуа-адыга музыка. Амш шеихашьшьызгьы аӡәгьы аҩныҟа ацара дахыццакуамызт. Арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи рҭыԥқәа нкыланы аус мҩаԥгатә иазыԥшын. Рҭеиҭыԥш, рхымҩаԥгашьа, реилаҳәашьа уҳәа улаԥш рыдхалон ҳҿар. Џьыгә мамзаргьы аицыкәашара еизнагеит хыԥхьаӡара рацәала ахәаԥшцәа. Акәашараҿы зхы ԥызшәарц зҭахызгьы маҷҩымызт. Абас ҳаҭырла пату еиқәҵаны, еиԥырхагамхакәа агьежь иҭаланы икәашон аҿар. Агәаҳәара зманы иааиз зегьы аус мҩаԥгатә рхы аладырхәыр алшон, ихымԥадатәиз акы акәын, ҳатрадициақәа ирышьашәаланы реилаҳәара. Акәашара удыруазар, укәашаҩызар иҟалоит, баша бзиа убозаргьы иҟалоит, уааины уахәаԥшыргьы ҟалоит, аха зегьы рҿы игәаҳҭоит, дыҷкәыназаргьы, дыӡӷабзаргьы, деиҳабызаргьы, ашәҵатәы спорт маҭәала иҟалаӡом, аӡӷабцәа аиқәақәа ҟалаӡом, адресс-код иара атәы амоуп. Акәашарақәа иуҭаху зегь ҟалаӡом, иара иаҵанакуа апрограммахь иамоу убри ҳкәашоит. Акәашарақәа зегьы шалаго, зегь реиҳа стемп маҷу ала иалагоит, нас еиҳа-еиҳа изыцло ала. Танцы, значит, очень большой смысл в нашей жизни. Мы учимся в Сухумском государственном училище культуры. Сюда пришли пропагандировать нашу культуру, конечно же, абхазский танец, адыгский танец и так далее. Мне нравятся абхазские танцы, я больше прям абхазские прям по душе. Танцую, ну, тоже 6 лет уже. Вот. Учусь тоже в Государственном училище культуры. Пришли сегодня показать то, что мы умеем. Ари акультуратә усмҩаԥгатә мшаԥымза 25 рзы иазгәарҭо адыга абираҟ амшныҳәа аҳаҭыр азы еиҿыркааит аԥсуа-адыга ашәаҳәара акәашаратә гәыԥ. Уи напхгара зызуа Сабрина Пкьынԥҳа илҳәоит ҳажәларқәа реимадара, иҵегьы реизааигәатәра рхықәкы хадақәа ишыруаку. Иахьатәи ақәгылара аныҳәара аҿы иҳацхрааз рацәаҩуп, уи Госкомитета, драмтеатра, иахьа абра дара рҿы ҳааины иҟаҳҵартә еиԥш алшара ҳарҭеит. Насгьы исывагылоу еснагьгьы абри аҩыза акы анаҳҭаху, сара сгәыԥ, аԥсуа-адыгатә гәыԥ, ҳмузыкантцәеи сыкәашаҩцәеи роуп. Адыга абираҟ амш азгәарҭоит абар уажәшьҭа 15 шықәса, ҳара ҳҟны акәзар, 2016 шықәса раахыс. Аԥснытәи аҿар ибзианы ирдыруеит ачерқьесқәа ҳашьцәа шракәу. Ҳшьа иалоуп иакәу акультуратә код, иҳәоит амилаҭтә инструментқәа азырҳәо Саид Сангәлиа. Адыг бызшәала уҳәозар, пҟаҵачеи пҟатар, ҳара ҳаԥсуа бызшәала уҳәозар, аҟьаԥ-ҟьаԥи аҟәылабеи. Иара убри абарҭ аҩ-инструментк ала, иара адыга музыкоума, ҳара ҳмузыкоума, иаразнак еилукаауеит иахьаҵанакуа, иазырҳәода, иара иазырҳәо дарбан музыканту, иарбан милаҭ иатәу, избанзар дара рҟазшьа амоуп абри арҳәарагьы, иара аҟьаԥ-ҟьаԥгьы, аҟәылабагьы, иара арҳәара ҵакы амоуп, иара арҳәарагьы аҭоурых дуӡӡагьы амоуп. Убри азыҳәан иаразнак еилукаауеит, ихәмаруа дызусҭада, аԥсуоу, адыга жәлар датәу. Уеизгьы ҳшеишьцәоу аҟара. Иаразнак иубоит, да, иаразнак иубоит. Аԥсуааи ачерқьесқәеи ашьхақәа роуп ирыбжьоу, иҳәахьан Евлиа Челеби. Абызшәа, аҵасқәа, ақьабзқәа, ахымҩаԥгашьа, амузыка, аха зегь раԥхьаӡа иргыланы аҭоурых. Ҳажәларқәа еицырзеиԥшу акы акәны иҟоуп. У нас история общая, и события Кавказской войны для абхазов и для черкесов тоже имели общие трагические последствия, в результате чего наши народы оказались в большинстве своём в изгнании. И сейчас мы знаем, что в 60 странах мира проживает абхазо-адыгская, черкесская диаспора. И то, что нас объединяет, в том числе и наш общий флаг черкесский, который появился в разгар Кавказской войны как символ национального единства и символ вот этой общей борьбы. Сегодняшний вот этот праздник организован по инициативе молодёжи, абхазской, адыгской молодёжи. Это очень радует, что у них есть стремление знать свою историю и чтить память своих предков и героическую историю, которую они нам оставили. Иаҳхаҳгахьоу азгәаҭаны, иахьа ҳҿаԥхьа ихыдҵа хаданы иқәгылоуп адунеитә зыблара ҳмалаӡҩыкәан, аԥсуа-адыга абираҟқәа ҳхашәыршәыруа, ҳатрадициақәа еиқәырханы реихаҳареи ҳаимадарақәа рырӷәӷәареи. Сима Аргәынԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.